Ja. Wat 'n range van aromas die inkom. Lovely. Yep. Alright. Wel, hier noem ons die 7 stinky sins. Ja. Yes. So, rou ei, medium/groot. Blou gekookte eier, Oh yeah. kliphard. Lekker blokkie blou kaas. 100 gram. Blik Pek Saint-Gervais. Jawel, 125 gram. Shooter glasie met lekker winkel gechopte garlic, so hy stink ekstra baie. Exquisite chop garlic. Blik asperges, my vyand. En 'n blik baked beans. Dankie koe. En net ons 'n bietjie meer af te sluk tot 'n magoukie. Peace As aan. ons dors raak. Give your body a boost. Ek dink ons sal genoeg nitrous hê na hierdie kombinasie. Just stink. Okay, so strategie. Wel, die idee is seker maar om dit soort van individueel te eet, Ja. maar ek weet nie of jy seker nie klaar te eet voor jy die volgende eet nie. Ja, met baked beans 'n bietjie afwissel. As jy te veel pong, as 'n boontjie eet, dan mag gou drink. Maar kom ek sê jou, my grootste vrees is hierdie blou kaas. Ja. Lightweight. Ek dink ek moet dit oor en verby kry. Myne is probably asperges, eie en die garlic. Ja. Oh, waarmee gaan jy begin? Gaan ons hierdie wit appeltjie eet? I guess. Ons hoor. Hey! Ek het daai lang gehad. Ja, nogals. Okay. Alright, wel. Bottoms up. Cheers. Ja. Forth. Wat geweld. Oh, joh. Hij is kwijt bekeel, nee? Moet niet verstukken, als je goed in je neus gaan. Niet veel bij meer. Oh. Dat is echt op je neus. So baie. Brand. Dat is fucking slecht. Het brandt te veel. Jo. Dit is maar zo freaking lekker. Jo. Daar is toch goed geweest. Ik ga je dood gaan van eieren en vriezen. Dat is ook wel leuk op het team. Doe weg. De brand. Het is weg. Oh, het is maar stel het eieren. Jo. Ik kan het zien. Ik kan het zien. Waar met jou?
Jy mag gou Sabrina. Hey, nou gaan ons hier nog. Bietjie relief. Maar jy is so blou nie. Ja, is blou genoeg. Hier is omtrent so almal te eet. Ja, dit is flippend droog. Is dit? Nog eierstaarten. Nou, dit lyk nie nou so bad nie. Miskien wil ek hom proe, ja. Okay. Daar die ei. Maar jy het nog volslaat. Het gaan nie ergste wees. Dit is soos 2 skeppe. Ek gaan kyk of ek hom kan uitgooi, ek het 'n bietjie losgemaak. Uitgooi waar. In my mond. Skoot hom. Just dit. Maar ek gaan hom nie sluk, ek gaan nie kou nie. Probeer sluk. Ek gaan hom gooi, maar gou sluk. Nou, ek gaan self doen. Hierdie gaan pak wees. Oh. Oh, mega. Ja, like olie. Oh, het vrot. Bliksem. Oh, ja, dat is bad. Dat is heavy bad. Ja, eier. Het stink. Pippies. Doe eens goed samen, jullie. Maar dat is nog ding. Pinky ponky. Kan je pas wat? Ja, ik zie. Hoekom is dit so grof? Is dit altyd so grof? Dit is... Die koule bene, man. Ek nie so grof as jy het so sterk gehad het. Dit brood nie op brood nie. Nee, maar dan sê jy baie meer botter op dan. Baie meer brood. Okay, wacht, jy gaan hierdie kaas nou. Dit is so bad nie. My maag voel nie lekker nie. My brein voel nie lekker nie. Is dat niet bad? Ik dacht, ik zou checken wat je niet weet. Jy gaan nie vis meer. Gaan stop sit. Ik was niet zo bad. Precies. Nie baby. Maar ik terug. Ja. Dank. Dit is baie. Ik was het wel. Alles was het wel. Oké dan. Loop. Ik was het bad, dude. Oh, zet hem erin. Oeh, je favorite. Dat is maar een moes. Is hier gewoon lang vat. Is it nice? Dat is voor mij lekker. Het is een beetje weird, zo'n slimy of iets. Het gemaakt dat ik opgooi. Gewoon dit. Ja, Ik knap. En dan zo verder die kaas. Ja, kijk nog, nog die lekker spijs op. Twee happen. Ik ga gewoon op mijn lach. Kijk, net als 4 happen. Ik kan niet dat ik maar kan sleppen. Joh, daai goeie van jou se ryk soos voete.
Nee, ruil. Nee, asseblief nie. Dis is sterk. Hy is baie sterk. Dankie. Dankie vir die sterkertjie. Jo. Okay, cheers. Alright. Heel goed hoor. Ja. Bring dit wat was. Ek het met ons bring. Ja. Dit was sterk was. Maar goeie was niet. Moet ik worden. Ja, nee, wat. Eerst de chili. Wat is het? Wat is het? Jo, was al. Dit wordt een beetje bij Pieter bij de boer. Ja. Wat jy goed doen. Dat is van mijn kant. Ja. Dit was sterk. Dit was nu te ver. Dit is niet vast meer. Ek sien. Slimer, kyk nou. Maar dat is niet meer hoor. Laat je. Dit is. Dat weet ik ook niet. Dat kost niet aan. Dit is mijn politiek ook niet. Dit is mijn probleem. Mooi aan, mooi door. Wat dat? 400, 800 gram. 900. 20. Nou, hier, kijk. Dat vind ik. So dit of 'n in die 14. Hier is baie minder. Wat is dit? Nee, dat is wel minder bij mij. Doe je dat even met je zien, mooi. Goed op, gaat dat nog kijken. En dan nou hier van zo'n ander. Kom, kom, kom. Ek dink ons is verlof hier. Wat hier? Wat is dit? Dus dat is echt op. Dis Dat was dus simpel niet zo verkeerd. Dat was simpel niet. Kom jy by mense by die jous. Dat was een zwaar. Jy weet, ek glo nie. Hey, kijk hier. Kijk nog, wat daar ook. Dit is koppel. Daar speel ik wel niet. Dit is weg. Maar dat is wel bij zijn, want het verzorgd is. Dis nie klein. Ja, wat dan? Oh, maar even bij. Dis is goed. Hier, hoe is het? Zijn lappen, hè? Dis baie sus. Oh, dat is stuff niet. Die Blue Tower. Gaan op met die Ja. Doe nie. Ja, ik snap van hem. Maar hij begint dus weer aan de fiets. Dis nou reg. Wat is pleasant. Dis dis reg. Jo. Dat kost ook niet. Sien dit is lekker. Ja, dat is dat. Och, ja. Dis maar sterk. Kijk, Wat jy. nou ja. Zo vier appels op. Jij. Die bly wel as die by mense. Kom lekker langs maar.
Dat niet meer gezegd. Dus wat doen we nog meer nou? Dat was niet. Te lang. Hier is maar garlic olie was bij. Dat is precies. Hey, dat was terrible. Nu omdat ik alles naar even terrible. Ik kan niet meer eten. Ik kan niet meer eten. Doe maar uit maar niet. Yes, dat speel ik altijd niet. Ja? Dat gebeurt me gewoon. Ik ben ook. Maar dat is het wel. Oh, nee. Dat snap je. Machine. Ah. Sorry.